Иккитинчи сүүрбэтэ сыллаах бу Хаҥалас хапсаҕайын муҥутуур кыайыылааҕын 75 килиалы кыайыылааҕа Тимур Николаев турар дьэ Тимур эйигин эҕэрдэлиибин кыайыыгынан уонна дьэ хапсыһыыларгын дьэ бу муҥутуур кыайыылаахха киирсибит хапсыһыыларгын кырдьык ахтаанан ыл эрэ. Аан бастаан кимниин киирсибиккиний? Бастаан Айаал Алексеев диэн уолун киирсибитим. Аха. Бардым да. А, те. Это хас наһаа бардым ол. Бэтим абсолютныйга алтата туһуннум баҕалаах. А. Яаммар аҕыста да тоҕуста да тусуудум. Э. Бүгүн 15-те туһуннум баҕалаах. Барда қоббан 15 тусу. Оо, баһамны усука. Бүгүн колору курактая келегер туора мин манны бэһэ балдан сышыпаттан ыйтан турадаахпын туора манны хана баары да кей хороо түү оннук маннык баарыны кэпсиэххин сөп. Бэбэр уверенный этим. Кыайа кэлбитим. Специально 75-ке түһэрэммин. Ата кыайым диэммин бэбэр эрэнэр этим. Яаммар үчүгдүк уһуктубакка инэммин хаттыраалбытым. Смекаламмака киирэн. Уже ыҥыра турар этилэр, билбэххэ турар этим. Оннуга ошибка оҥорбутум, настройкаламмакка да киирэн киирэн хаалбытым. Баарын ыйааһыммар. Онтон Эппиэтинэс төһө улахан этэ? Холоро дьэ балдан кыайбытыгар дьэ бу хаха хапсаҕайа кэлэн атын хитэ кэлэн былырыын кэлэн тувин кыайбыта быйыл бурят кыайда аны бу манна медиа бурятия баҕайын кытта тахсаргар дьэ хаха эрэ барыта инниттэн кэтэспит буолта ону туора эппиэтинэс курдук баар этэ да Кыһын биир баар бу. Икки бурят ылан бардаҕына оччотооҕу курдук жестко настройкаламмытым. Эбэһээт сахамэригэр хаалыктаах кэмҥэ кыайырдыыра киирбитим. Сангыдьы кодур маны кишери кодур ага бытаама тыхыдьама эмиске эмиске киирэн кодур талаах бакамсаналары оҥоттур этэ. Сангадий табаарыһым. Мен уруккуттан хаста да кишиби киһим була. Үһүспүтүн кииристибит. Бастаан Сахарина 6 манна хоттураабытым. Онтон былырыын Хаҥалас Опсайыгар аҕыһын бэске кисииппит икки. Онно кыайбытым. Онтон быйыл кыайдым. Киригэ курдук да. Төшө скоростной баай Сангади атаха киирэрейин түргэн. Онон билэр тим тустуутун уже. Проходтарын тахтатан бараммын иһин биир кырты хылайы түспүтүн кэннэ киириэм диэн билэр этим. Тахтаан бараммын охторуохта этим баары. Батараас бүтүн. Онно уже оннук настройдаабытым онтон иһин биир бүтэһиккэ мээнэ түһэтэлиэ дии санаабытым. Кыайан иһэн эрэтииннэ. Мээнэ түһэтэлээн иһин биир бэйэтэ сыыһыаҕа диэммин. Ото мана колор дьэ көҥүл тустуна сылдьаҕын уонна дьэ бу хапсаҕайга мигисээн иккиэннэри хадда маннык дьэ бэлэмнэнэҕин холобура. Бэбэ этэрми хайар өттүнэн мэһэйдиирэ буола хапсаҕай. А? Э көҥүл тустуна. Былырыын бүппүтүм уже. Э бу тааскыга тут кисүүтүм ата. Э а Биир ылыбы хапсайдаатын. Хапсайга каһанча. Абсолюткалары ылыхпын баарабын. Хэпче өссө төгүл хакайрын бүттүүнүн аатыттан дьэ бу кыайынаҕа буканан хакайрын үөрүнэҕэ буканан өссө төгүл эҕэрдэлиибин.